Rimchaksoa, changsatai da·alni video-ona dakeming da·alde anga na·simangna sabon tariani bosturangko mesokatna gita am·enga aro aganatna gita am·enga. Mai mai bosturangko nangachim sabon tarina, mijanin comment-o sing·atenga. Bang·batan sing·atenga, iako mai minga aro banoniko man·a ine sing·atenga, iako anga da·alde na·simangna video tariatna gita am·enga. Da·o anga joljol bosturangko mesokatgen. Dakeming, ia gipokgipara maia ine sing·atenga bang·batan. Ia gipokgipade uan soap base ong·a. Iakode ramram bajarrango man·kalja, angaba bajarrangnikode bree nikkuja. Angade Flipkart-niko order ka·atronga, angade shopping ka·nade, online shopping ka·nade Flipkart-ko jakkala. Dakemingna angade Flipkart-nikon ia bostukoba de·ata, iakoba soap base-koba Flipkart-nikon order ka·ata. Dakemingna ian sabon maiba ong·atgen, sabon sep ong·atgen aro iasa ku·chibot ong·atgen, sabon ku·chi ong·atgen dakemingna. Iani dam baita ine sing·atenga bang·batan. Iani damkode online-ode inditani agana man·ja, badiaba apps-o bata aro badiabao komia daka, indiba angade KG-ko 250 ba 260 dakemingna bi·atronga. Flipkart-o KG-ko 250 ba 260, basakoba 250, basakoba 260 dakemingna 57 dakerang man·a, indiba 60 gapaiamo. Dakemingna iade glycerin, candle glycerin gipane dine. Angade candle glycerin gipako jakkala, badia nambata ukode angade ma·sija. Indiba a·bachengaoni jakkalan angade iako jakkalani gimin, candle glycerin gipako jakkalani gimin. Iakon taba tarienga, jakba jakkalenga, aro iakon agaba aganatenga, namade namaia uoba namjade ong·ja, sabonba rakaia, aro unikode maibaba maibaia, ku·chibotba ong·aia. Gipin gipinba namengnaba donga, indiba angade jakkale nikkuja gipinkode, iakosan jakkale nikmiting dakemingna. Iako nama ine aganatana agre, mamung dakeba aganatna gita man·ja. Dakeming uamang baksa jakkalnagipa bosturangde ia vitamin E soap gel capsule ia. Iakode pharmacy-o man·a. Pharmacy-o man·a iakode, pharmacy-niko breaibo. Aro online-ba man·a, online ka·atna skangode online ka·atnaba man·aigen. Gimikkon man·aigenkon angni chanchiani gitade, indiba angade ia bostu gimikkon Flipkart-niko order ka·ata dakemingna, Flipkart-kon shopping-nade angade jakkala dakemingna, Flipkart-niko gimikkon order ka·ata. Iade nang·ni skin-na vitamin ong·gen. Na, ia maiba lokar ong·ani gimin, an·tang maibani gimin, haida ia vitamin E soap gel capsule dongjagenchim ong·ode, an·tang gimikkon tariani gimin, mamung mix ka·a dongjani gimin, haida basakobade be·enna side effect ong·naba donga, indiba iako on·ahaode mamung side effect dongjawa, uade vitamin E ong·ani gimin, nang·ni be·enna vitamin E ong·a. Dakemingna mamung side effect dongjawa, be·enna. Anga an·tangba tari jakkalenga, indiba angni tari jakkalgipaonide mamung side effect dongja. Dakemingna aro sabon maibako smilatna gita, bibana gita ia essential oil, lavender essential oil ingipako anga jakkala. Iakon a·bachengaoni jakkalangade, gipinko jakkale nikkuja. Aro ru·utaba ru·utkuja angni jakkale tarie nichengade, da·osa tarie niachengenga, tarichengenga dakemingna. Angade ia lavender essential oil ingipako jakkala. Iani damde baitachimsai? Rupees dongja iano. Ini carton-ko anga box-ko galaha dakemingna. Rupees dongja, baitan order ka·atachim ukode gualatengjokade. Dakeming da·al tariatna gita am·enga anga sabon. Indiba tariatakode anga mesokatjawaha. Mija angni video tariatgipaon anga gimikkon chu·onga gita mesokatmanaha. Indiba angade da·o maini gimin ia video-ko tariatenga. Jemangan iako ma·sijae sing·atenga. Ma·sigijagiparangnasa aganatenga, ma·sigiparangnade ong·ja. Ka·sapae ma·sigiparang dingtange chanchie gisik sapanabe aro skatang comment-rangko ka·panabe. Jerangan ma·sija sing·atenga, ma·sijae sing·atenga, ma·sina sikenbani uamangnasa angade ia video-ko tariatenga dakemingna. Da·ode sing·atna gita nangjawaha, aganatna gita nangjawaha. Ia soap base, iakode KG inditani agana man·ja, haida bajarrango man·a ong·ode. Je maibanaba donga, kominaba donga, batnaba donga, ukode agana man·ja. Online-ode gimikan ma·siamo, gimikande apsan dam ong·ja, saniba phone-ode dam bataia, saniba phone-o dam komibata, aro apps-ni kri ong·a, badiaba apps-o komia, badiaba apps-o bata dakaia. Aro ia quality-ni kri ong·aia. Ua quality namaba namjani kri ong·aia. Iani adha KG-niko anga mija taria. Adha KG-ni sabon bol sep chongipao iano ge·10 man·a. Neem-niko tariata anga mijao. Da·o iako anga papaianiko tarina gita am·achim, indiba papaia mina dongjanigimin maiko tariatgen. Nimnikon taripilna naino, kakjiniko tarina am·achim. Kakjiba nokoan dongja. Bajarniko breaba dongja dakemingna, nokoba dongja dakemingna nimniko tariatpilaigen. Sabon bon·aha mija tarigipa dongjaha. Sabonde raka an·tang tariode namen, indiba mitam mitam aganatenga angni tariade rakja. Mitam aganatenga angni tariade rakja, nom·a, rakatna gita man·ja ine aganenga. Ude maike rakja, ukode angaba aganatna gita man·ja. Maina angaba ini gimin dakpile senior ong·gipade ong·ja dakemingna aganatna gita man·ja. Ua an·tangni jakkalgipakosan angaba an·tangni tarinikgiminkosan aganatna gita man·enga. Glycerin, Candle glycerin gipade, angni jakkalgipade. Dal·dipete maming maibaba dongja, rakaba rakaia, namaba namaia, ku·chiba ong·aia, ku·chiba. Dakemingna bostude bang·ja ian, ia bostu taria, maiba sabon tarianiode jakkalna nanggiparangde soap paste, essential oil aro vitamin E soft gel capsule. Iako adha kg-na anga ronggni gni jakkala. Baitaba chang ong·aha anga tariade, indiba video tariatode ge·sasan ong·kuenga. Video tariatna gita am·achim anga, da·oba iako tariakoba papaianiko tariatna am·achim, indiba papaia man·janigimin, papaia dongjanigimin anga tariatjaha. Mesokatjaha videokode, dakemingna mesokatjawaha. Dakemingna changgipin video-o anga tariattaigen, papaia minako man·ahao anga tarie mesokattaigen. Aro papaianikosan ong·ja, man·anikode anga jekoba tariattaigen, aro anga angni changakode, angni ma·sianikode gimikkon anga tarie mesokatgen. Dakeming da·alni videode ianon bon·aignok. Videoko like ka·na namnikgenchim ong·ode, share ka·na, aro gital mande ong·genchim ong·ode, subscribe ka·na gualpanabe, anga mingsa uiatna gita sikenga. Anga angni YouTube kulia jasasan ong·kuenga, indiba anga na·simangni ka·saaniko man·e, na·simangni supportko man·e anga da·o 1K subscriberko man·aha. Ta·raken 1K subscriberko man·anina anga skanggipa Nokgipa Isolko mitela, aro na·simang sakantikoba angna support ka·atenggipa sakantikoba mitela. Dakeming anga mikkangchi unabate nama subscriberko man·na anga ka·dongsoenga, aro na·simangni supportko man·na sika angaba mo. Na·simangni ka·sae angna support ka·anina angna dakchakatgipa sakantikon anga dakpile mitela. Gipinrangko niatgenchim ong·ode, bilsi 2, bilsi 1-rang, bilsi 2-rang ong·pilonaba 1K gapna gita neng·a mo, indiba anga jasasan ong·kuenga, angni YouTube kuliaoni jasasan ong·genchim ong·oba anga antisani gisepon, angaba jasa ong·genchim ong·oba anti 2 anti 3-nade ru·ute donga. Indiba anga antisani gisepon ta·rake da·o 1K-ko man·aha. Ian anga skanggipa Nokgipa Isolko mitela aro angna support ka·atgipa sakantikoba mitela. Na·simang sakantina anga mamung on·pilskani dongja, mitelana gre, na·simangko mitelpilana gre. Mitelangipa kattako agane mitelana gre mamungkoba on·pilskana am·ja. Dakeming na·simang sakantinaba angna support ka·atgipa sakantinaba Isolni bang·a patiani aro dakchakani ong·bachina angna jekai Nokgipa patia na·simangni ka·saani gita na·simangnaba uandaken bang·a patianirangko on·pachina ine. Ade iakosan agane angni video-o bon·atna gita sika. Bye bye.